Herkese merhaba arkadaşlarım, yine Etkisi 8'deyiz. Hemen şöyle yolumuza çıkacağız. Hastayım var. Öksürüyorum arkadaşlar. Bugün tırımız hatırlarsanız bunlardan küçüklerini kullanmıştık yenilerde. Bunlar yeni tırlardan bir tanesi. Bunlar hatırlarsanız yeni kullanmıştık. Bugün yine bu sıradan küçük ama kullanacağız. Şimdi bugün yükümüz petrol Dresden Manasker 78 bin TL para öde 7 saat 38 dakika 3.3 milyon paramız olmuştu. Şimdi bu sefer parayı bize biriktireceğiz. Yeni bakalım inşallah paramızı biriktireceğiz. Bir şey almayacağız zaten. Burada etkinlik bölümleri var. Burada bunlar 5, 15 teslimat benzer depo sayısı. Bunlar İtalyanların şeyleri. Ülkeleri. 78 bin para petrol Dresden. Şimdi bir Dresden'i bulalım. Dresden neredeysin? Dresden'e herkese yardım edin. Dresden'i bulalım. Dresden yok, evet. Göremedik. Allah Allah. Buradaymış. Şimdi bu Londra'ya geçeceğiz. Londra şehrine İngiltere'deyiz şu anda. İngiltere'ye geçeceğiz. Şimdi Manchester şehrine ilk alanlarca 460 kilometre yolumuz var. Kısa bir rota. Şimdi rahat bir şekilde kullanalım. Keyif alalı kullanmak istiyorum. Güzel olacak inşallah. Kısa bir rota. 460 kilometre. Şimdi Birleşik Krallık İngiltere'deyiz. Şimdi ülke mevzuatı oradayız. Ülke İngiltere'deyiz. Evet, ne yapalım, yolumuza çıkalım. 3 milyon paramız olmuştu. Şimdi araç çalıştıralım. Evet, hadi bakalım, yolumuza çıkalım. Evet, gidelim bakalım bir. Oradan olmuş öyle. Benzin kuyruğu bekliyorlar. Vay. Ama burada beklemiyorlar. Araçların benzinleri doldursalardı benzin bitmezdi. Baksana, kuyruk bekliyor. Evet, ilk dakikadan yolumuza çıktık. Evet, dayı gelmiyor. Devam et. Evet, devam et diyoruz. Hızlı bir şekilde hızlanalım. İyi bir hız var. Burayı hatırlarsanız inşallah buraya yine tekrardan göstereyim size. Buraya köprüyü de şuradan gemiyi görüyorduk hatırlarsanız. Şimdi gecedeyiz. Gece gidiyoruz. Depoyu da fullledik. İnşallah bitmez. Hoppa şöyle. Evet, aracın içi böyle hatırlarsanız yine aynı böyle. Ama bu eski. Bu yeni Volvo'lardan bir tanesi de eski Volvo kullanmıştık. Aracın üzerinde. Hop, buradan galiba araba geçen yok galiba. Kim? Getirmiş. Burada geçmedi abi. Abi şurada bir yer bir şey. Geçti. Hayır, selamünaleyküm. Hop, ışık vardı. Hop.
Servis. Gidelim bakalım. Çözdüm. Evet. Hızlanalım. Çok hızlı. Evet, dayı geçti. Arabayı. Evet, iyi hızla gidiyor. Dayı sen dur teslim ol çünkü. Burcu abla ben yola çıktım valla şimdi 374 kilometre kaldı. Haritadan bakacağız. Şurada dururuz şu benzinin. Şurada bilmiyorum. Belki Londra'ya girdim. Evet, Londra'ya girişmeyiz. Londra'ya girişime girmiş. Evet, iyi bir hızımız 97'ye doğru. Adnan hocam sen çok yaşa. Can hocam sen çok yaşa. Ramazan hocam sen çok yaşa.
Burcu abla ben yola devam ediyorum. Tamam ablacığım devam et. İlerideki benzinlikte dururuz, basın alırız. Şimdi mesela şöyle az önce bir yerde tutarmışım işte. İki defa depo yeterli. Yavaşlıyor, yavaşladı. Hızlanıyordu. Evet, ileride benzinlik varmış. Bakalım benzinlik görüyoruz. O yedi mi? Bu yedi. Dayı ben bir geçeyim bizi ben sana yavaş yavaş geliriz. Eşya seni. Aa benzinlik. Şurada ne var? Navigasyon şeylerinde çıktı. Navigasyonlarında çıktı. Onlar olmasaydı güzel. 35 32. Koordinatlarımız doğru oraya gidiyor. Evet, dolduralım ekranımızı. Evet. Haydi bakalım. Doldur. Evet, 2 kilo doldurduk. 2 litre doldurdum. Yavaş. Abi yavaş. Dikkat et. Fuse'dan yemekler. Of Topat'taki şeyi hatırlarsınız arkadaşlar. O yabancı bir adam Fuse'dan yemekleri yedik. Bunlarla yorulmuş. Oğlum ne yaptınız böyle? Ağaçlara ne yaptınız böyle? Bütün ağaçları kesmişler. Vay arkadaş. Vay arkadaş ne yaptınız bu ülkede? Ağaçlara. Vallahi kardeşim oğlum. Kardeşim. Sana hiçbir şey yok. İnsanlar durduk yere kârda. Evet. İşte ben işte kapattım. Hiçbir şey yapmamış.
geçti. Drone'a gitmeye çalışıyor. Belki yeneriz. Otobüse bir yarış yapalım arkadaşlar. Onu geçeceğim. Allah o bizden hızlı gidiyor. Mazot yeter mi bilmiyorum. Yakıt dolumu başlıyor. Yakıt dolumu tamamlandı. Bizim Volvo geliyor. Hadi gidelim. Thomas ve Dansa'yla geçenmeye. Hadi. Thomas ve arkadaşları büyük dünya bir maceralar.
Sağ ol dayı. Abla vallahi öksürmeye devam ediyorum. Ne yapacağım şimdi? 73 kilometre kaldı. 70. Burcu abla 69 kilometre kaldı vallahi öksürüyorum. Yani ne yapacağım?
dayı dur. Kırmızı ışık yandı. Kırmızı ışık. Dur. Dayı senin yapacağın şey. Dayı sen ne yapıyorsun? Belli değil. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum adam görüyor. Oğlum görüyor musun? Ne diyeyim bu insana? Vallahi dünya karışmış ya. Görmüyoruz, bir anda pat diye geldi. Bana çarptı. Şurasıymış. Evet. Artık burada bitirelim. Hadi bakalım bitiriyoruz. Videoyu artık burada bitirelim artık. Ne zaman birlikte yeni kutulardan bir tanesinden daha hayırlı uğurlu olsun. Evet. Gelelim şöyle. Hop. Dörtleri yakalım. Mükemmel bir iş çıkardık. 78.000 paramızı alalım. Seviye 49 olduk. Mükemmel. Oo, iyi para aldık. Evet arkadaşlar, sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay. Sonraki videolarda görüşmek üzere.